Nan ṭha cio hai maw? Hitawk hmun in cibai kan lo buk. Tuini hi January ni 7 a rak si i, kan Laitlang, kan Lairam thuthang kan rak theih sunsun malte run lunglawmnak run nei ding si. Video cem tiang rak thlirsuaktu nan zapi parah tam zet lungawinak ka rak nei. Ca khalah siseh, video tawi tete khal siseh kan rak post rero le kan sim than rero zo bangtukin tuisun ni Kawl ralhrang pawl kan Chinram, Falam ram sung an cangvai dan hi an nasa ngaingai i, tuisun tuni tiang hmai nor peh vivo thei in, ziang ruangah an feh suak vivo thei timi hi, online lamah siseh, bulpak khal siseh, suhtu le suh a rero kha rak si. Kawl ralhrang pawl hi Varung ihsin cutin, Zuanglei thleng hlanah nasa zetin mipi ralkap, Chin ralkap hriamhrei pawlkom pawl thawn, hriamkai pawlkom pawl thawn nasa zetin do awknak a rak suak i cutin mi ziangmawzat maw, nunnak liam in an rak thi phah rero. Asinain annih hi mi an hnih thum ve zet tikah, tuisun tuni tiang thu kan rak theih dan a si ahcun mi 400 hrawng, ralkap thazaang mipum 400 lai tu hi, an um lai ti kha si. Cuih feh suak rero tu hi, mani tui kan nung kar sung kan ti pei cu ti. Tui kar sung khalah, hmun pakhat kan ti pei cu Ṭhinsuh sakhan le Zuanglei karlak tlangtluan ah khin, mipum 30 lenglo an rak thi phah. Cu rualrual in cutin, kanmah mipi lam khal hliam tuar le nunnak liam tete tla rak um hman sehla, tuni ah, anmah lam sawn kha nunnak liam an tam sawn ti tiang cu kan rak theih ban tawk kha si. Cutin Kawl ralhrang pawl cu hriamhrei tum zetzet le, lenetci maw, lenetci le drone pawl hmangin hmailam ah cutin an nor suak vivo theinak a si. Himi hi mipi ralkap pawl ziang ruangah dung an sip ti si le cu nasa zetin jet fighter siseh, Y-12 khal siseh, vanzam thawn nasa zetin, duhduhnak ah bom an thlak vivo tikah mipi ralkap pawl humhimnak lam pan sawn in dunglam an sip vivo i cutin ralhrang pawl hmai an nor vivo theinak a si. Hi hmai an nornak ah Kawl ralhrang lam pawl, drone nasa zet an rak hmang ti thuthang, thu kan rak theih rero mi si. Cutin khua kiangnaivai pawl, Khuangmual khua siseh, cule, Farkhawm khua lam khal seh, bom nasa zetin, RPG thawn an kap, an thlak ti thuthang kan rak theih. Tui, mani sun lam khal seh, tuizing lam khal, in siatbalmi tete kan tarlang zo. Cutin, Ṭhinsuh sakhan, mizan lam an rak thleng i cutin Ṭhinsuh sakhan ihsin Litkua kan timi, run zam ti tla in, khuami pawl cun an run kawh i cutin Litkua ah khin, hmun khuar in mizan tiangah inn pathum an rak khang fel tiin, khuasungmi hnen ihsin thu kan rak thei i, cuhlei ah tuisun ni tlailam khalah inn pahnih an khang bet ti thuthang kan rak theih betmi a si. Himi inn khang, inn le lo khang tuartu pawl hitawk hmun ihsin kan tuarpinak kan langter phah fawn. Himi ah kan Chin ralkap pawl ziang ruangah an kham thei lo, ziang ruangah hitiin tuisun tuni tiang Kawl ralhrang pawl hmai an nor vivo thei ti thusuhnak tete cu, kan san le thei um sun cu kan Chin ralṭha pawl ti thei tawk in anmah sahimnak hrangah, hmun khuar in ṭanhmun an lak ko. Hmun le hma cu sim awk le sim than a ṭha lo ruangah, ti thei tawk in, tuisun tuni tiang, hmai nor in an nor rero ko, an kham rero ko. Hrang lam pawl hi minung mipum an rak hnih thum zet tikah, cule vanzam thawn le, drone le lenetci phunphun thawn hriamhrei ṭha nei an rak si tikah, cutin mipi ralkap pawl cu dungsip in, hmun himnak pan ti, humhimnak lam pan sawn in, hmun an kian phah reronak si. Ti hi tawk in an rak kham ko, Kawl ralhrang pawl tla, hliamtuar le thi le lo an tam zet ko. Cucu kan thazaang, derdai men loin kan thlacamnak le kan peknak pawl thlahthlam hrih loin, tuisun tuni ah kan Chin ralṭha hriamkai pawl kom in, nasa zetin hmai nor in ralhrang an kham rero a si timi te kha, tuini ah thuthang kan rak theih ban tawk le lunglo sawm thei tawk kha sisehla tam zet lunnak rak nei.